Iawn, wel, croeso mawr ein gwasanaeth ni, ein gwasanaeth cynta ar Zoom. Hei, ffantastig. Felly croeso i bawb sydd gyda fi ar Zoom heddiw, a croeso hefyd i bawb sy'n gwrando ar YouTube nes ymlaen. Mae Iesu yn dweud, dewch ata fi, bawb sy'n flynedig ac yn llwythog, ac fe rwdda fi o'r ffwystra eich chwi. Gadewch i ni ddod at yr arglwydd Iesu. Gadewch i ni gael gorffwys. Gweddiwn. Rydym yma heddiw arglwydd i'th addoli di. Wrth i ni blygu ein pennau o'r flaen, rydym eisiau cael ein rhyfeddu gan dy ddwythineb. Ein syfrdanu gan dy gariad, ac ymgolli yn llwyr yn o ti. Arglwydd, agor ein calonnau i dderbyn di, mewn ffyrdd sydd y tu hwnt i'r hyn y gallem ofyn, na hyd yn oed feddwl. Amen. Nawr, yn ystod y brecwast gweddi, ydyn ni'n cynnal pob dydd Gwener yn chi, Linda ac Andrew. Dyn wedi bod yn casglu arian sy'n mynd at yr elusen Open Doors, sy'n cefnogi Cristnogion sy'n cael eu herlyd dros y byd. A dyn ni wedi derbyn fideo o ddiolch gan Open Doors, felly hoffwn ni rhannu'r fideo gyda hi nawr. Dyma ni. Right. Helo, Jim sy ma, a fi'n gweithio i Open Doors. Hoffwn i roi diolch enfawr i chi i gyd am eich haelioni anhygoel. Mae cefnogaeth parhaus i Open Doors yn gymaint o fendith ac anogaeth i'n brodyr a chwiorydd ledled y byd o'r eglwys erlyd sy'n rhannu ein ffydd ond nid ein rhyddid. Hi, I'm Jim and I work for Open Doors. I just want to give a huge thank you to everybody at Salem Baptist Chapel for your incredible generosity. Your ongoing support to Open Doors is such a blessing and encouragement for our brothers and sisters around the world who share our faith but not our freedom. Unfortunately, discrimination against Christians is increasing in many countries as a result of COVID-19. 18 Christian families in Vietnam reported being turned away from official government COVID-19 aid because they were Christians. They were told, "You're Christians and your God will take care of you. The government is not responsible for your families." They had lost their income and had very little to survive on. Thankfully, though, God did indeed take care of them through the work of Open Doors partners who are now providing them with essential aid and support. Diolch yn fawr eto I chi gyd yng Nghapel Salem Tonteg am popeth ych chi'n wneud wrth sefyll dros ein brodyr a chwiorydd a'i cefnogi. Pob bendith a chadwch yn saff. Thank you once again for all that you're doing at Salem Baptist Chapel to stand with and support our brothers and sisters around the world. God bless you and keep safe. Dyma ni. Felly diolch I bawb sydd wedi cyfrannu at Open Doors trwy y brecwast gweddi. Right, now, mae Francis yn mynd I darllen, felly bydd e'n darllen oddi wrth Efengol Matthew. There we go. Efengol Matthew, penod 11, adnodau 28 I 30. Bydd rhaid I ti unmute dy hun, Francis, please. Dwi wedi unmutio. Da iawn. Da ni'n barod. Okay. Diolch ata I, bawb sy'n cael ei chlethu gan feichiau trwm, a rhoff I orffwys I chi. Dewch gyda mi o dan fy ai I,
mwyn I chi ddysgu geni. Dwi'n addfwyn ac yn ostyngiedig, a chewch chi orffwys. Mae fy iau I yn gyfforddus a dwi ddim yn gosod beichiau trwm ar bobl. Da iawn, diolch Francis. Mae'n neud I darllen jyst unwaith eto hefyd, achos mae'n darlleniad byr, a bydd hi'n greit I ni jyst cael clywed e dwywaith. Diolch. Dewch ata I, bawb sy'n cael ei chlethu gan feichiau trwm, a chroff I orffwys I chi. Dewch gyda mi o dan fy iau mwyn I chi ddysgu geni. Dwi'n addfwyn ac yn ostyngiedig, a chewch chi orffwys. Mae fy iau I yn gyfforddus, a dwi ddim yn gosod beichiau trwm ar bobl. Diolch yn fawr, Francis. Felly heddiw, dyn ni'n meddwl am orffwys, a yn bersonol, dwi mor hapus I feddwl am orffwys, a fy mod I wedi cael un o wythnosau mwyaf bisi o'r flwyddyn. Fel Cristnogion, pan dyn ni'n sôn am orffwys, yn aml, dyn ni'n defnyddio'r gair saboth. Ac mae cadw'r saboth yn golygu cadw un diwrnod yr wythnos I beidio a gweithio I orffwys. Felly, dyma cwestiwn quiz bach I chi. Pryd mae'r tro cyntaf I ni weld y gair saboth yn y Beibl, dych chi'n meddwl? Wel, rydw i'n meddwl bydd rhai ohon hi'n dweud reit ar y dechrau, Genesis pennod 1, ble mae Duw yn creu'r byd mewn 6 diwrnod a wedyn yn gorffwys ar y 7th dydd. Ond, pan ni'n edrych ar dechrau llyfr Genesis, dydy'r gair saboth ddim yn digwydd yna o gwbl. Bydd rhai ohonoch yn dweud nawr, dal yr ateb fod yn y 10 o'r hymen, pan fo Moses yn mynd lan y mynydd ac mae Duw yn rhoi 10 o'r hymen iddo, ac mae'r pedwaredd yn dweud, cofia'r dydd saboth, yw gadw'n gysygredig. 6 diwrnod yr oed ti weithio a gwneud dy holl waith, ond mae'r 7th dydd yn saboth yr arglwydd y Dduw. Na ddim gwaith y dydd hwnnw. Ti, nath fab, nath ferch, nath was, nath forwyn, nath anifail, na'r estron sydd o fewn dy byrth. Oherwydd, mewn 6 diwrnod y gwnaeth yr arglwydd y nefoedd a'r ddaiar, y môr a'r cafon sydd ynddo, ac ar y 7th dydd fe orffwysodd. Am hynny, bendithiodd yr arglwydd y dydd saboth a'i gysegru. Wel, wrth gwrs bydde hi'n iawn I ddweud bod y gair saboth yn digwydd yna, yn Exodus pennod 12, ond dydy hyn ddim y tro cyntaf iddo fe digwydd yn y Beibl. A dyma'r peth diddorol. Mae'r gair saboth yn digwydd am y tro cyntaf 4 pennod yn gynt, yn Exodus pennod 16. A beth yw'r cyd-destun yna? Wel, bydd llawer ohonoch yn gwybod bod pobl Israel wedi bod yn gaeth I bobl Aifft am amser hir ar y pryd. Trwy cyfres o wyrthiau anhygoel, gwnaeth Moses berswadio Pharaoh, brenin yr Aifft, I gadael I bobl Israel fynd. A gwnaeth nhw ffoi o'r Aifft, ac nawr dyma nhw yn mwynhau eich rhyddid newydd. O'r diwedd, dydyn nhw ddim yn gaethweision rhagor. Ond, aros am funud, beth ydyn ni'n gweld mewn Exodus 16 yn syth ar ôl iddyn nhw'n dod mas o'r Aifft? Ydyn nhw'n dathlu? Nac ydyn. Maen nhw'n coeno. Maen nhw'n dweud wrth Moses, byddai'n well petai'r arglwydd wedi gadael I ni farw yn yr Aifft. O leia, roedd gynom ni ddigon o gig a bwyd i'w fwyta yno. Ond roedd ti wedi dod â ni I gyd allan i'r anialwch yma I lwgu I farwolaeth. Yna, dyma'r arglwydd yn dweud wrth Moses, dwi'n mynd I wneud I bara ddisgyn o'r awyr fel glaw arnoch chi. Bydd rhaid i'r bobl fynd allan I gasglu ar hyn sydd ei angen arnyn nhw bob dydd.
Byddan ni'n ei profi nhw i weld os gwna nhw rando a beth dwi'n ddweud a'i beidio. Ar 6 diwrnod pob wythnos, maen nhw i gasglu 2 waith cymaint ag roedden nhw wedi gasglu bob diwrnod arall. A beth digwyddodd? Yna yn y bore, os ydych chi'n cofio, roedd haenen o lith o gwmpas y gwersyll. A pan oedd y glith wedi codi, roedd rhyw stwff tebyg i haen denau o farig yn gorchuddio'r anialwch. A pan welodd pobl Israel, ddim yn nhw'n gofyn i'w gilydd, beth ydy e? Ac yn Hebraeg, geriau beth ydy e ydy mana. Doedd ganddyn nhw ddim syniad beth oedd e. Ac meddai Moses wrthyn nhw, dyma'r bara mae'r arglwydd wedi rhoi hi i'w fwyta. Ac wedyn mae'r arglwydd yn gorhymen, mae'n dweud, mae pawb i gasglu'r hyn sydd ei angen ar eu teulu nhw. Dylech gasglu digon i bawb sy'n aros yn eich pabell. Felly maen nhw'n mynd allan i'w gasglu, rhai ohonyn nhw yn casglu mwy na'i gilydd, ond wrth iddyn nhw fesur faint oedd pawb wedi gasglu, doedd dim byd dros ben gan y rhai gasglwyd llawer, a doedd y rhai gasglwyd ychydig ddim yn bryn. Roedd gan bawb faint oedd ei angen arnyn nhw. Ac yna, dywedodd Moses, peidiwch cadw dim ohono dros nos. Ond unwaith eto, wnaethon nhw ddim gwrando. Ac roedd rhai wedi ceisio cadw peth ohono dros nos. Ac erbyn y bore, roedd cynheron anddo ac roedd yn drewi. Roedd Moses wedi gwylltio gyda nhw, ac felly roedd y bobl yn mynd allan bob bore i gasglu fant roedden nhw ei angen. Ac dywedodd Moses, dyma beth dywedodd yr arglwydd, a dyma ble mae'r gair saboth yn dod. Rhaid i hi beidio gweithio y fori, mae'n saboth wedi gysegru'r arglwydd. Beth bynnag da hi am ei bobi neu ferwi, gwnewch hynny heddiw. Wedyn, cadw beth bynnag sydd dros ben at fori. Felly, dim ond nhw ar y 6 dydd yn cadw beth oedd dros ben tan y bore fel roedd Moses wedi dweud. A tro yma, wnaeth e ddim drewi, a doedd dim worms ynddo. Ac meddai Moses, dyna sydd i'w fwyta heddiw, gan fod y diwrnod yma yn saboth i'r arglwydd. Bydd dim ohono i'w gael allan ar lawr heddiw. Gallwch ei gasglu am 6 diwrnod, ond fydd dim yna ar y 7fed, sef y saboth. Ond hynny ar y 7fed diwrnod, dim y rai pobl yn mynd allan i'w gasglu, ond doedd dim byd yno. Felly, dim o'r peth pwysig i'w nodi. Mae'r gair saboth yn cael ei ddefnyddio am y tro cyntaf yn y cyd-destun o rhyddid o gaethweisiaeth yn yr Aifft. Pan oedd pobl Israel yn yr Aifft, roedden nhw dan lach y pharo. Ond nawr ei bod nhw'n rhydd o wrthrymder y pharo, maen nhw dan lach arall, llach ei pryder am fwyd. Felly mae Duw yn ei rhoi bwyd, bara'r nefoedd iddyn nhw fwyta. Ond mae rhaid iddyn nhw weithio hefyd i'w gasglu, mynd mas bob dydd a'i gasglu. Bob dydd heblaw y saboth. Ar y saboth, ni fydd mana yn ymddangos ar y ddaiar. Felly, y diwrnod cyn y saboth, mae cyfle iddyn nhw gasglu 2 waith a'i gadw i'r tranoeth. Ond, ar bob diwrnod arall, does dim hawl iddyn nhw cadw'r mana dros nos, oherwydd bydd e'n drewi cyn y diwrnod nesaf. Ac mae hyn yn dweud i ni, mae rhaid i bobl Israel fod yn hollol ddibanol ar Dduw. Mae rhaid iddyn nhw ymddiried bob dydd a bydd y mana yn ymddangos y bore wedyn. Mae rhaid iddyn nhw credu a mae'n iawn i orffwys heb weithio, heb gasglu mana ar y saboth, am fydd Duw yn rhoi mana unwaith eto ar y dydd llun. Felly gawn ni symud ymlaen nawr i'r deg gorhymen. Mae'r Beibl yn adrodd y stori o Moses yn derbyn y deg gorhymen 2 waith. Un waith yn Exodus 12, fel dywedais i'n gynt,
ac unwaith yn Deuteronomium Helo, pennod James 5. yma, a fi... There we go. A heddiw, dwi'n eisiau edrych ar Deuteronomium 5, a cyn i'r arglwydd enwi'r deg gorchamin, dyma beth mae'n dweud ar y sgrin. Fi ydy'r arglwydd eich diw chi. Fi wnaeth eich achub hi o wlad yr Aifft, lle roedd chi'n gaeth weision. Hynny yw, cyn i'r arglwydd roi y deg gorchamin i'w bobl, mae eisiau eich hatgoffa o'r hanes nhw yn yr Aifft. Ac wedyn, mae'n rhoi'r deg gorchamin, a dim yr pedwaredd. Cadw'r dydd Saboth yn sbesial, yn ddiwrnod cysigredig, gwahanol i'r lleill. Fel mae'r arglwydd y Dduw wedi gorchamin i ti. Gellu weithio ar y 6 diwrnod arall, a gwneud popeth sydd angen ei wneud. Ond mae'r 7th diwrnod i'w gadw yn Saboth i'r arglwydd. Does neb i fod i weithio ar y diwrnod yma. Ti, na dy feibion a dy ferched, dy weision, na dy forynion chwaith. Dim hyd yn oed dy ich a dy asen, nac unrhyw anifail arall, nac unrhyw fewn fidwr sy'n aros gyda ti. Mae'r gwas a'r forwyn i gael gorffwys fel ti dy hun. Cofia, dy fod ti wedi bod yn gaethwas yn yr Aifft, a bod yr arglwydd y Dduw wedi defnyddio ei nerth rhyfeddol i dy achub di oddi yno. Dyna pam mae'r arglwydd y Dduw wedi gorchamin i ti gadw'r dydd Saboth yn sbesial. Mae'r adnod olaf yn dweud y cwbl. Dyna pam mae'r arglwydd y Dduw wedi gorchamin i ti gadw'r dydd Saboth yn sbesial. Mae'r gorchamin i orffwys unwaith yr wythnos yn arwydd o ryddid. Rhyddid o llach o orfod poeni am y dyfodol. Rhyddid yw gorffwys y Saboth. Rhyddid i fi, rhyddid o'r angen i boeni am y dyfodol. Gorffwys y rhyddid im teulu, im gweithwyr, am cyflogwyr. A gorffwys a rhyddid i'r greadigaeth, i'r ymgalchedd, oherwydd ein bod ni'n stopio rhag ecsbloetio'r ymgalchedd dros un diwrnod mewn 7. Ac mewn ffordd, mae cyfnod y coronavirus wedi bod yn Saboth hir i'r ymgalchedd. Deiwn nawr yn darlleniad o Efengil Matthew a darllenod Francis yn gynt. Ac yma, mae Iesu yn sôn am ei iau, yoke yn Saesneg, ie? Sut allai Iesu sôn am orffwys ag iau gyda'n gilydd? Wel, yn y cyfnod yna, roedd iau gan pob rabi, pob athro crefyddol Iddewig. Ac iau y rabi oedd y rhestr o rhymunion a oedd rhaid ei ddisgyblion i'w cadw. Gallai rhywbeth tebyg ddigwydd o hyd heddiw. Enghraifft, mae rhai gweinidogion yn mynnu mae rhaid i ti cael ei fedyddio fel oedolyn cyn i ti allu dod yn aelod o'r capel. A dyma esiampl cyfoes o iau y gweinidog yna. Iau Iesu oedd yn syml iawn. Car yr arglwydd y Dduw gyda'r holl galon, a'r holl enaid, a'r holl feddwl, a'r holl nerth. A hard y gymydog fel dy hun. Mae neges Iesu yn y Efengil yna yn syml iawn. Mae pob un ohonom o dan iau. Iau pryder, iau gorweithio, iau poeni am y dyfodol. A dyma beth sy'n dwyn ein gorffwys oddi wrthym. Dyma pam dyn ni'n gorweithio. Dyma pam dyn ni ddim yn gallu ymlacio hyd yn oed pan dyn ni ddim yn gweithio. Dyma pam dyn ni ddim yn teimlo gorffwys yn ein calonau ni, oherwydd ein bod ni'n gaeth. Ond mae Iesu yn ein cynnig rhyddid a gorffwys. Mae'n cynnig i gymryd ein hiau o bryder a'i disodli gan ei iau. Hynny yw ei gorhymen i gari Diw a charu ein cymydog. Ac os dyn ni'n gwneud hynny, dyn ni'n gallu ymddiried yn Iesu am y weddill. Yn lle bod gaeth weision i bryder a gwaith, mae Iesu yn dod yn ein meistr ni. Gyda iau gyfforddus
o gariad at ddiw ac at ein gilydd. Wedi cwbl ni sy'n gyfrifol am ein bywydau ni. Ac dywedodd y bardd, Nicholas Lee, who made this crazy life anyway? Of scrabbling and pushing and sweating as you tread a high wire pitch between mountains, not knowing when you'll fall, legs freewheeling in midair? A mae hi'n Christian, ac mae hi'n ateb, you did. Nobody but you. And nobody else can unmake it. Os dyn ni eisiau gorffwys go iawn, a rhyddid o bryder, mae rhaid I ni droi at Iesu a chymryd ei iau arnom. Dyma ein cyfrifoldeb ni, a'n dewis chryf ni. Dyn ni'n chryf I ddewis a rhyddid sy'n dod o ddilyn Iesu a chymryd ei iau arnom, neu yn chryf I ddewis I aros yn gaeth yn pryderon ni ein hunan, yn dewis I ymddiried anom ni yn lle anddo fe. Gad I ni gymryd just munud o dawelwch nawr I feddwl am beth ni wedi clywed ac efallai I siarad I Iesu yn ein calonnau ni. Efallai I ofyn iddo fe I roi yr orffwys go iawn I ni. Iawn, dyn ni'n mynd I ganu nawr. Dwi wedi gofyn I Lisa I ganu. Felly dwi'n mynd I miwtio bawb arall heblaw Lisa.
Diolch yn fawr, Lisa. Gweddiwn. Arglwydd, rwy ti'n gwybod mor flynedig ac isel yr ydym yn teimlo weithiau. Gofannwn nawr am dy orffoes im hyneidiau. Deiwn at ti yn ein gwacter, a galw arnat am dy lawnder. Achub ni, a llanw ni arglwydd. Amen. Da ni'n mynd i symud i dallu'r cynnig gyda'n gilydd nawr, felly Francis, os ti eisiau dod i ymuno â ni, fydd hyn yn great. A dwi'n mynd i newid y cefndir, achos dwi eisiau i chi gallu weld Francis wedyn. Right, dyma ni. Okay. Croeso. Dywedodd Iesu Grist, dewch ata fi bawb sy'n flynedig ac yn llwythog, ac fe rodda fi o'r ffwystra i chwi. A mae Iesu yn galw ato bawb sy'n dwyn baich pryder, blinder a ffwyn, ac yn estyn iddynt ei o'r ffwystra a'i ddangnefedd. Fel y mae wedi addo, y mae yma, yn bresennol, yn ein misg ni yn awr, yn ein gwahodd at ei fwrdd, i gymryd bara a gwin cof amdano, i rannu cymundeb a gef ac angilydd, i gyfrannogi o'r bendithion ysbrydol sydd ganddo ar ein cyfer, ac i dderbyn trigaredd a gras yn gymorth yn ein bryd. Felly, deiwn. Deiwn mewn llawenydd a diolchgarwch ad fwrdd yr arglwydd. Gweddiwn. Ddiw sanctaidd a graslon. Yr wyt ti wedi addo bod yn bresennol bob amser gyda rhai sydd yn dy geisio. Amlygad y hun i ni nawr, wrth i ni ddisgoel wrthyt. Badded i'r gariad, lenwi ein calonau. Badded i'th nerth, o resgyn ein gwendid. Badded i'th dangnefedd, roi gorffoes go iawn i ni. A bydded i'r ysbryd glân ein harwain i lawenydd a dirgelwch cymundeb a thi, trwy Iesu Grist, dy fab. Cyffeswn yn ostyngedig i ni behu, yn dy erbyn di ac yn erbyn ein gilydd mewn cymaint o ffyrdd. Maddau i ni o dad trigarog, chryddha ni o'n beiau, a chreu a galon lan ynom. Amen. Fel hyn, y mae'r Apostol Paul yn disgrifio sefydlu sacrament swper yr arglwydd, felly cymerwch eich barach chi nawr, oherwydd y derbyniau si oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a dradoddais i chwi. Yr arglwydd Iesu yn nos y brydachwyd ef, gymryd bara. Ac wedi iddo ddio, fe'i torrodd. Wnewch chi torri eich bara hi hefyd, a dweud, hwn yw fy nghorff, sydd yr eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Da'n mynd i bwyta mewn munud. Yr un modd hefyd, fe gymerodd y cwpan ar ôl swper, gan ddweud, a cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr afwhef cof amdanaf. Oherwydd bob tro y byddwn yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed
y cwpan hwn. Yr ydym yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Cyn i ni fwyta gyda'n gilydd, dyn ni'n mynd i ddiolch Duw am y sacrament yma, a hefyd weddio dros ein cymuned ni, felly gweddio ni'n unwaith eto. O Dad cariadus, fe wnawn ni hyn i gofio cymaint y mae Iesu yn ein caru, ac y dylem ninnau hefyd ei garu ef. Anfon dy ysbryd glân arnom, ac ar bawb sy'n gwrando ar y gwasanaeth yma ar-lein. Fel y gallwn ni wrth fwyta'r bara hwn ac yfed y gwin hwn, yn borthi ar Grist a chael ein llenwi a'i fywyd a'i ddaioniaeth. Cyflwynwn ein ffrindiau a'n teulu i ddofal di yn awr. Gan ofyn i ti ei nerthu, ei bendithio, a'i hadfer. Helpa ni bob un i gerdded law yn llaw a Iesu, ac i fyw ein bywydau ar ei fwyn. Ac i ti, o Dad, trwy Iesu Grist o Fab, a'r ysbryd glân, y bo pob clod a gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Gwnawn hyn mewn i fudod i esiampl o gyrhamu'n Crist. Dywedodd Iesu, hwn yw fy corff sydd yr eich moyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaw. Ac yn yr un modd, cymerodd Iesu'r cwpan a dweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr afw hef cof amdanaw. Mae Iesu wedi ein galw i ddod ato ef ac wedi ein bendithio a'i gyfoeth, a'i orffwys e. Nawr, mae'n ein hanfon allan i'w fyd ef, i wneud yn siŵr bod pobl yn ei weld trwom ni, ac yn gwrando arno trwom ni. Dyma gyfrifoldeb, dyma lawenydd, dyma fraint. Ti piau ni arglwydd, defnyddia ni fel y mynnu. Amen.